Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi ad nemmeslay ɣef terbaɛt n la JSK. Ad nezwir s la direction n la JSK i d-ipartajin di la page-nsen officielle, am akken teẓram, la photo n umyurar i yemmuten di lstad n 1er novembre di Tizi Wezzu, Iboussif, fell-as yeɛfu Rebbi. Mi 10 snin ayagi tura i iɛeddan ɣef lmut n umyurar-agi akameruni, Albert Ebossé, aytmaten, i d-yusan di 2013-nni ɣer terbaɛt n la JSK. 2014-nni, yewweḍ yeɛfu Rebbi di stade n 1er novembre di Tizi Wezzu. Am akken teẓram, les supporters n terbaɛt n la JSK, ulac wa yettun amyurar-agi, ulac wa ara yettun les souvenirs-agi n diri i iɛeddan di stade-agi. Xerṣum asmi yemmut Gasmi, fell-as yeɛfu Rebbi, asmi yemmut Ebossé, nezmer ad d-nini les souvenirs-agi d lmuḥal yella wara t-imḥun, neɣ d lmuḥal ad kkset uqerruy usupporter n terbaɛt n la JSK d wid iḥemmel club-agi. Xas akka, am akken qqaren tura, ayen iɛeddan iɛedda, ayen d-yeḍran yeḍra-d, mais d lmuḥal akken ad nettu imyuran-agi, d lmuḥal akken ad nettu les souvenirs-agi i iɛeddan akka. Xas akka, les souvenirs, aytmaten, diri-tent, les souvenirs ttqerḥent mliḥ mliḥ deg wulawen-nneɣ. Mais am akken teẓram, d tagi d ddunit, ur nezmir ara ad nerr lḥaǧa, aytmaten, ikteb-aɣ-tt Rebbi. Ma nuɣal-d ar umyurar-agi Albert Ebossé, aytmaten, yusa-d ar terbaɛt n la JSK, yewwi-tt d abitur, 17 ikeswiyen i d-imarki di championnat-agi-nneɣ deg useggas-ines amezwaru ar terbaɛt n la JSK. D amyurar ifazen mliḥ mliḥ, d amyurar i d-ifkan le plus i terbaɛt n la JSK. Dommage, aytmaten, 10 snin tura i iɛeddan ɣef lmut n umyurar-agi. Ad t-yerḥem Rebbi, ncallah, d aya i nezmer ad d-nini. Am akken i d-partajiɣ yid-wen ssmana-nni iɛeddan, awen tarbaɛt n la JSK sɛan les matchs rebɛa i d-wwin pour l'instant. Yiwen leɛben-t, mazal-asen yiwen zdat Lmeḥrem Lbeḥrayni azekka, ncallah. L'équipe, aytmaten, ur teshil ara. L'équipe nezmer ad nẓer niveau n terbaɛt n la JSK. Xaṭer tura aṭas i yettmesnin ɣef les équipes-agi i tleɛɛeb terbaɛt n la JSK, wa yeqqar-ak ḍeɛfet, wa yeqqar-ak ur nezmir ara ad nẓer niveau n terbaɛt n la JSK s les équipes-agi. D acu kan, nemmeslay-d, nenna-d wigi les matchs préparation kan, mačči d les matchs officiels. Ufan Rebbi, ncallah, yakan tarbaɛt n la JSK neɣ la direction tewwi-d les matchs zdat trebbuyaɛ iǧehden, ur d-neqqar ara xaṭi, xaṭer ma tleɛbeḍ s niveau yeǧhed, tzemreḍ ad tqisseḍ akka cwiya niveau n terbaɛt n la JSK, imi ma tleɛbeḍ zdat les équipes akka iḍeɛfen, yuɛer ad twaliḍ le rendement n yimyurar, yuɛer ad twaliḍ l'équipe-inek est-ce que tettavansi neɣ xaṭi. Mais am akken i wen-d-nniɣ, ur d-nufi ara ma xir, axaṭer la direction n terbaɛt n la JSK ur d-tewwi ara les matchs uqbel mi truḥ syagi, axaṭer le programme-ines, am akken teẓram, ur texdim ara uqbel. D acu kan, ncallah, tura les matchs-agi ara nelɛeb, ncallah, l'expérience n l'équipe-nneɣ. Les matchs nniḍen, ncallah, pourquoi pas, ur d-nettawi ara le match zdat terbaɛt n Lmuludya n Wehran, axaṭer am akken teẓram di yiwet championnat i nella, nezmer ad nqis niveau n terbaɛt n la JSK ma nelɛeb les matchs iǧehden. Xas akken-nni azekka le match ara d-yilin ɣef 5 zdat Lmeḥrem Lbeḥrayni-agi, d l'équipe iǧehden, d l'équipe yesɛan les titres, aytmaten. Le match-agi wis tlata, am akken teẓram, aytmaten, ad d-yili le 27 août-agi-nni, am akken i d-nniɣ yumayen-a. Le match wis rebɛa ara d-ijemɛen tarbaɛt n la JSK akked Nadi Lbadiɛ-agi Rriyaḍi, ad d-yili tagi n Qatar, ad d-yili ass n lǧemɛa, le 30 août, aytmaten, ɣef 3 n tmeddit ara yilin sin les matchs-agi ineggura. Si leɛḍil ad d-yilin les matchs, ncallah, nniḍen akken ad tprépari terbaɛt n la JSK akken iwata lḥal. Tarbaɛt-nneɣ, am akken teẓram, normalement championnat, le match-ines amezwaru ad turar contre Lmuludya n Lezzayer, mais timlilit-agi ad tettwawexxer. Ayɣer? Axaṭer tarbaɛt n Lmuludya n Lezzayer, am akken teẓram, ad tleɛɛeb la compétition tafriqit, nezmer ad d-nwali timlilit-agi ad tettwawexxer. Ça veut dire tarbaɛt n la JSK ad tleɛɛeb deuxième journée, aytmaten, d derby zdat terbaɛt n Qbu. Ncallah d derby ara d-yilin di lstad n Ḥusin Ayt Ḥmed, axaṭer le 21-agi ur nleɛɛeb ara zdat Lmuludya n Lezzayer officiel, yezmer timlilit-agi ad twexxer. Deuxième match ihi ad t-nleɛɛeb contre Aqbu di lstad n Ḥusin Ayt Ḥmed, ad yili d derby ameqqran i terbaɛt n la JSK akked terbaɛt-agi n Qbu. Ncallah ad yili fair play, ad yili, aytmaten, le match igerrzen, ncallah. Tura, aytmaten, bɣiɣ ad partagiɣ yiwet la vidéo, walaɣ-tt, mmeslayen-d ɣef terbaɛt n la JSK, Walid Ferḥani yewwi-d kra inebgawen, hedren-d ɣef terbaɛt n la JSK, ɛla kulli ḥal. Ad nsel, yella deg-sen Mustafa Maẓa, ad nsel d acu i d-yenna ɣef terbaɛt n la JSK, hedren-d même ɣef lmerkaṭu-agi, ad nsel, wa d-nuɣal ar ɣur-wen di la vidéo-agi. واضحة، ميركاتو فريق شبيبة القبائل هذا الموسم؟ بالطبع لما نشوفوا العدد، الكمية موجودة حوالي 12 لاعبين. وهنا نضيف حاجة، المدرب المحترم بن شيخة قال مازال ميركاتو مفتوح. لماذا؟ لأنهم مازالهم يبحثون عن وسط ميدان هجومي. قال لهم يكون لاعب كبير، نقدروا لاعبين، لاعبين. وهو خصص يعني وسط ميدان هجومي، قال نقدروا نجيبوا هاد la pépite ولو كانت بأموال كبيرة. فيما يخص، نظن أنه الانتدابات يعني في الكم موجودة، العدد موجود، اللاعبين ما نشكوش في الإمكانيات تاعهم، ولكن واش كاين هنا؟ كاين هذه المراحل. لماذا كاين المراحل التحضيرية في l'intersaison؟ هنا تولي دور المدرب اللي عنده خبرة كبيرة، هاد عبد الحق بن شيخة. أولا راح يدير l'effectif تاعو، يوجد l'effectif، التحضير، ومن بعد ثانيا راح à travers les matchs amicaux راح يبدا يخرج l'équipe، التشكيلة تاعو حسب مشروع اللعب اللي راح يديرو. بن شيخة ماهوش رايح هكذاك، عنده مشروع اللعب حسب امكانيات اللاعبين تاعو، راح يدير هذا المشروع، وتدريجيا مع مرور المقابلات راح تخرج التشكيلة الاساسية تاع الفريق. ونضيف كذلك دائما دائما الوقت لازم يكون كافي. الانصار تاع الشبيبة يخلوهم في هذه المرحلة الانتقالية، يصبروا عليهم حتى باش يكونوا فريق، ماشي هكذاك كما قلنا، يعني la cohésion ما تجيش في نهار او اثنين. أو حتى أسبوع ولا شهر، لازم عمل طويل. Ma akka teslam ihi, ak-qqaren yak les supporters n terbaɛt n la JSK ad ṣebren ɣef l'équipe-agi, mačči deg yiwwas neɣ di yumayen neɣ ad bnun l'équipe. Nekkni, am akka teẓram cḥal ayagi teṣber, wallah, zemreɣ ad wen-d-iniɣ di 2008 ur newwi ara championnat, aql-aɣ neṣber, neṣber ɣef l'équipe-agi, neṣber ɣef les directions i d-yusan ad xedment, neṣber. Acḥal ayagi teṣber, armi ur neẓra ara. Ncallah ad yili aseggas-agi ad ifak fell-aneɣ ṣṣber, wa l'équipe ad d-tuɣal ncallah akken ad texdem les résultats, lahiya ama di championnat neɣ di la Coupe d'Algérie, ulac ur nettmenni ara annect-agi i terbaɛt n la JSK. Acu kan, ma uɣaleɣ-d ar yiwen le point, d akken Ɛebdelḥeq Ben Cixa yebɣa sin yemyuraren ad ten-id-awin di lmerkaṭu-agi akken ad yekfu lmerkaṭu, sin mačči tlata. Yenna-ak zemren ad ṣerfen tadrimt tameqqrant akken ad d-awin imyurar-agi, le milieu de terrain akked umyurar nniḍen, mais le problème, ass-agi, je pense pas akken takubbanit-agi n Mobilis ad tṣerref idrimen aṭas, aṭas bac ad d-awin imyurar lɛali. Neẓra-d aṭas, amek i neqqar, les joueurs i yelhan ruḥen i terbaɛt n la JSK, ur d-qqareɣ ara lhan, akkagi yezmer ur ttenǧaḥen ara, mais ur ṣerrfen ara akka tidrimen imeqqranen bac ad d-awin imyuraren-agi, ad d-awin Qendusi neɣ ad d-awin imyuraren nniḍen. Twalam imyuraren stenyan akk les équipes nniḍen. Aneggaru merra d Muludya n Wehran, wwin imyuraren fazen diɣenna. Mi tarbaɛt n la JSK ur tessaweḍ ara akken ad d-tawi imyuraren akkagi, neɣ txelleṣ tadrimt tameqqraḥat. C'est pour ça zemreɣ ad wen-d-iniɣ akken Mobilis aytmaten ur tezmir ara ad tefk tadrimt tameqqrant mliḥ mliḥ bac ad d-tawi imyuraren-agi. Ɛla ḥsab ddat-agi merra i yeddawaren di terbaɛt n la JSK, ɛla ḥsab les actionnaires-nni i yeddumundin akken ad awin idrimen-nsen bac ad kitin tarbaɛt n la JSK définitivement. Mais annect-agi merra, tura takubbanit-agi n Mobilis di yekteb annect-agi n les dettes, dépassé acḥal n les milliards, wa d-tawi diɣen les joueurs lɛali ad tṣerref fell-asen, icba-yi-d Rebbi plus akridi-agi sɛan lɣaci diɣen di terbaɛt n la JSK, aṭas i yettayasen i terbaɛt-nneɣ. Ça veut dire, d ayafi ad d-naf même lmerkaṭu aseggas-agi, ad t-id-naf limité kan aytmaten, mačči d lmerkaṭu i texdem Mobilis, ad d-nini fort fort. D acu kan, am akken i wen-d-nniɣ, ad nraǧu, d ussan ara ɣ-d-ibeggnen annect-agi. Xas akken ur nexdim ara lmerkaṭu iǧehden, wi yeẓran yezmer ḥatta tarbaɛt-nneɣ ad d-tuɣal wa texdem les résultats, ncallah, di championnat. Ma nekk, ad wen-d-iniɣ à la prochaine vidéo, ncallah, ṭṭalat gma-nwen. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen.